Teiso vi we, Jisu Khrista za nunu vorkeba pete mu tsiedo keze kitiekinu rüsuokeba pete kelushüya. Kijü pete nu puotei kerü puo ze kese ba, derei Ukepenuopfü tsie rei mha pete mho di ba zo. Siedze kerieu nu David-e Ukepenuopfü tshe di pukeshü, Hei Jihova, kezha kekuo, zapuzayie, kuokelie mu kedi pete n vie zo. Teiko gei mu kijü ketuo pete n vie zocü la, kedi kechü n vie zo, Hei Jihova, mu n chüpie mha peteko mhoshüwate. Kinyi mu therhu n kinu vor phre, mu noe peteko mho di baya. N dzie nu kekuo mu kezha ba zo, mu pete bu zhakelie mu kekuo khakeshü n dzie nu ba. Süla hie Kepenuopfü, hie tsie n thezieya mu n za kezhau tsheya. Ukepenuopfü kijü hau mho di ba mu di vo zotuo. Uko pete keze sie thalie di, tsali khu 56, Jisu kijü hau mho di tuo hau kelipie Ukepenuopfü tshe mu rüsuolietuo khe. 218, 218 kelilalie me, mha pie Jisu pelekewau. Jihova mhie, puo preiyakezhako mu puo kekhrie rüdi rüli kemo merü tuoyakezhako gei baya. Kesia nunu süko ruopfü kelashütuo, mu pekriekecü nunu sümia perhei se balieketuo la. Hie ruopfü Jihova khremerü ba zo, puoe hie kekhro mu hie zhüu zo. Hie puo za kemesau pelekezha la, hie noue puo geinu hie neiya. Jihova hie n merütuoya, n kekhrie rüdi rüli kemo bu hie gei baliecie. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko n rüsuoyawe, n za pie sieshüyawe. Thetse therhu pete pie n tsüyawe, kekreilamonyü n rübei rüsuoliekeshü zokecü la. Tsiedo Niepuu no puotei kevi hau pie hieko tsü lashü di, hieko bu dioba hanhie n rüsuoliekevi, kehouki nunu shierei, kitieki nunu shierei n rüsuoliekevi puotei hau pie hieko ketsü la, kethezie pie n tsüyawe. Mu tsiedo Niepuu Jihova, no hieko meho bakecü, n mhie n preiyakezhako gei, mu n khrieyakezhako gei, rüdi rüli kemo kemerü pie n meho n khremerükezhamia, no sümia gei, n mhie süko gei bayakecü pu se. Niepuu no tsiedo hieko bu, n mhie hieko gei kebamia chülieketuo la, Niepuu hieko bu n khrüprei nu, mu n gei dietho tsie di, n rüsuokelie chüliecie di chayawe. No kemichie nunu hieko rüguoshüyakecü, kere nunu hieko süphrashüyakecü, medo kephi nunu Niepuu hieko kelashüyakecü, kemezhiekecü nunu Niepuu no hieko yashüyakecü, kephouma nunu Niepuu no hieko süphrashü, kesia nunu shierei hieko kelakeshü no we. Niepuu hieko süla tsiedo kethezie pie n tsü di n rüsuoya, hieko Niepuu puorhi kekreikecü nu n rüsuo votuo, ketshe tsaliko nunu shierei, kecha nu shierei, n die phrükecü, mu n die rünyükecü peteko nunu, n Ruopfü bu Niepuu Jihova, hieko mia puopuokecü ze ba di hieko rüchüshü, hieko hüpie, hieko bu ketho mu Ruopfü nunu n rüsuolieketuo la, no tsiedo n Ruopfü bu hieko khruohishükelie chüliecie di chayawe. Kechükenyü kemezhiekecü, thepie kemesi tuopfü di tsiedo n rüsuokezhümia rei batuo. Haki ha kehouki nu shierei, kitieki nu shierei Niepuu sikecü ba. No tsiedo Niepuu kehoupuo mengu, kehoupuo kecha shierei kelapie tsücie. Kepelemiako kecha kelapie Niepuu Jihova kemezhiekezhümia, rekezhümia, kechükenyü ze kesekezhümia, thenu kemezhie di u pie kemesi chüketuomia Niepuu, no süko kecha kelashücie, kerüli pie tsücie, chü keshürhoshükelie chüliecie. Hieko bu tsiedo Niepuu hie pie kikecü puo shi, hie kere kikecü puo shi, süko sü se vor di n rüsuo bau nu süshü di, n rüsuo rüsuolieketuo la, Niepuu no tsiedo hieko khruohishükelie chüliecie. Hieko bu süu sü chü michieta hie, süu sü chü mengata hiecie. Derei Niepuu Jihova hie kevitho-u pie n tsüshü di, hie n rüsuo bau nu n rüsuo di Niepuu, hieko rüsuo bu n mhodzü lieliekeshü mharhü kethengu puo chülieketuo la, Kepenuopfü no n thuo hieko rüsuolielie. Mu hieko donu ba di, hieko khruohishücie, zapuzayie pete n vie, thetse theru pete n vie we, no tsiedo Niepuu Jihova, hieko tesü pie n penuo sashükelie chüliecie, kethezie thetse theru pete pie n tsüshü di, Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashüwe. Amen. Kekebako ba lalie vite. A kepesikecü tei puo sa selietatuo. Khrista za nu pete kelushüyawe. Tsiedo haki ha kehouki nu vorkelieko shierei, siro kitiekinu nu kerüsuo tei hau nu keze di Niepuu rüsuokezhü kehoupuo shierei, pete kelushüyawe. Kepenuopfü bu japie uko kehoupuorei tsüshükelie chülie mu rüsuo tei hau nu uko kelepie Kepenuopfü tsü di, puo rüsuokelie chükhe. Kepenuopfü uko khruoshü, uko rüguo se vor teisozha huo tso lakeshü la puo pezie. Mu haidi nu puo puoteiko rei chü puotou lashü. Mu mha pete bu puotou lie di uko bu thiedzü chüyakecü mhie di vor di, pete la vor di Niepuu kerüsuoki nu, Niepuu rüsuo lakelie süu sü mengu di se chakeba kemhie, puotei süko sü pecha mo di vor u tsolieketuo süu sü pele di, Kepenuopfü ki u mezhie melo mu kethezie pie Niepuu tsü phre ba mecie uko sizhü zo khe. Kiya puo vorzhie uko tsüphrü kenie, unie kiya chülietuo kezhü süu süla, Kepenuopfü pezie. Mrs Lekule mu Dr. Athal Vizol unie nuopfü Asueno, mu Mrs Mhashielenü mu Engineer Mezakrol Rhutso nuou Kehiezo. Unie kenienie uko tsüphrüte, unie kiya November zha 27 nhie keba 11 ki, haki ha uko kehouki nunu unie kiya chütuo zhie, nie kehoupuo bu rei kikru la mu Asueno mu Kehiezo unie la rei cha bacie mu kiya hauha la cha bacie kecü sü pie se pesishüya. Haki ha thezhoko chülie ta liro, Yasau kinu, Lirie Elnathan uko kiu nunu, thehieko, kikru kitsa kie keshü süko ze di nu thehieko chü vokecü chütuo, nie kecha teiki kiya hauha la cha bacie. Niepuu bu japie uko Niepuu kerüsuo pete nu süsü mu theja ngu phrekelie süsü chükelie chücie. Uko people group themia kro puo la cha vor mu tsiedo liro Ingush, Chechen Republic nu bayakecü themia kro hau la chashünyü. Themia kro hau liro Muslimmia pekra. Mu uko history mu uko culture liro Chechenmia history mu culture-u ze di kepero si. Derei uko language mu uko family descent liro kreilakecü ngulie. World War kenie sieu nu Joseph Stalin liro Chechenko punishment khapie uko tsükecü, ukoe Germanko support chükecü la nu uko bu Siberia mu Kazakhstan nu uko ketsekecü chü. Mu hau teiki uko cha nu tuokecü teiki mia lakh 2 ki puo siatekecü sü ngulie. 1958 teiki uko bu uko rüna nu la vorliekevi puo cha khrüpie uko tsüshü si. Derei uko vorkecü teiki uko rünau liro mia bu pevielietakecü sü ngulie. Thie Ingush themia hako liro mia bu uko pese sekecü themia kro puo kecü sü rei ngushü. Uko thuo uko rüna nu vor, derei mia bu vor di u rüna nu pevie kebako uko pese seketa la uko tsüre pie rüna kecükecü kro puo nu lhou mu mia krau liro Grozny City hau nu lhou bakecü sü ngulie. Mu Grozny City hau liro tsie ketso rei Russiamia ze di terhü chükeba thechü puo te. Ingush nu Khristamia sikecü themia tsa se shi süla nu kecha rei se morosuo sekecü themia kro puo kecü sü ngulie. Tsiedo uko mhaca die nunu uko la chatuo. Puou liro mission agencyko Ingush themiako la mharhü bakecü süko la chanyü. Kemesa Ruopfü bu mhasi khapie uko tsüshü, siro favor rei khapie uko tsüshü di uko bu nu vo di themia hako ki zhapu chüliekevi la chatuo. Süsie cha kenieu liro Ingush themiako Ukepenuopfü bu uko melou khrüpie uko bu dieliekevi zhapu lielieketuo la uko sü la rei chatuo. Cha seu liro Ingush kepeleko bu nu thepfu di nu uthuo u themiako donu zhapu chülieketuo la uko sü la chatuo. Cha dieu liro Niepuu bu kecha themia, kecha miavimia pesepie themia hako la chakecü sü la chatuo. Mu cha pengou liro uko Pastor Visato tsiedo uko la Niepuu die se vor di kezashütuo süla uko Pastor Visato la rei keze di chashünyü. Uko peteko keze di puoteiu selietuo me. Hieko kekhrie Kepenuopfü kethezie khapie n tsüshüya. Hieko bu nu zo shierei Niepuu, voketa teiko nu zo shierei themia kro puo la cha vorkelie hako la rei n pezie we. Mu no puo cha khrüpie hie tsüshü di hieko bu nu themia hako la chakecü no puo cha khrüpie hieko tsükeshüko la rei n pezie. Hieko tsiedo Ingush themia kro hau la rei chaya, Niepuu no ngumezhie di uko khruohishücie. Ngumezhie di Niepuu no mission agencyko uko dieliekeviu se vo di uko ki zhapu chüketuo mission agency hako zo shierei khruohishücie. No kelekevi khapie uko tsüshücie. No n favor khapie uko tsüshücie. No n mhasi se di uko chathashücie, sidi Niepuu cha khrüpie uko tsüshü di uko bu nu Niepuu n dieliekeviu se vor di nu Ingushko petsokelie chücie di n ki chaya. Niepuu themia doni chütha zo shierei, no n mhatho chüshü mo liro hieko mhathoko kemethuo chütie. Süla nu Niepuu hieko tsiedo n Kemesa Ruopfü bu nu zo shierei, Ingushmia themia melou Niepuu prepare chüshücie, uko melou khrüshü, uko mhi rei khrüshü, sidi uko bu nu no tei mu kijü chükeshü Kepenuopfü we kecü uko bu sü sicie. No hieko khriethor zo di n nuou Jisu Khrista ketsepie hieko tsükeshü, hieko kephouma la siakeshü, mu kelakelie hau khapie hieko tsükeshü uko bu sü sicie. Jisu Khrista we chau zo, ketho zo, kerheiro kecü uko bu sü sicie. Niepuu no ngumezhie di Ingush believersko, themia ketsa kro hau rei khruohishücie, no uko chü kemetishücie. Themia u pesekecü siro Niepuu, war torn thechü nu bakecü hanu, Niepuu u cha mezhiekecü, u dzüzikecü, u nyiekecü rei ze kesete lievi mecie zo mu, no ngumezhie di uko khruohishü. Kethepfu khapie uko tsüshücie, no mhasi se di uko chashü di uko bu kikemhie di nu, n zhapu chüshülievi shi no süko nu zo shierei Niepuu chathapie uko tsüshücie. Di uko bu nu zo shierei Niepuu puotei kereko nu zo shierei, khrukhre kemo teiko nu zo shierei, u nyiekecü thenu kemezhie teiko nu zo shierei, meti di tha di nu, Niepuu u khe u mhu n sikemomia bu nu zo shierei uko kelhou nunu rei n sikelie chücie, no uko chü kemetishü, kekuo khapie uko tsüshücie. Siro Niepuu no kechamia vimia bu nu vor di nu Niepuu themia kro hau zo shierei pevielie sidi, Niepuu uko la chashüketuo la no kechamia vimia rei peseshücie. Niepuu hieko themia kro kekreikekreikecü cha vorkecü, themia kro kekra n si mokecü shikecü rei ba we, mu kechamia vimia rei se morosuokecü shikecü rei ba we. Süla nu Niepuu no hieko donu zo shierei, siro Niepuu international Christian community donu zo shierei, no kecha kro, kecha themia, mia vimia rei pesepie, Niepuu themia hako la chakecü, uko bu nu Niepuu, gap nu tha di nu Niepuu uko, themia kro hau la chalieketuo la no kechamia vimia rei peseshücie. Niepuu hieko tsiedo puotei kevi hau la kethezie khapie n tsüshüya. Pastor Visato n die se vor di nu Niepuu kezashütuo, no ngumezhie di puo khruohishücie. No puo anoint chüshücie. No kikemhie kecü puo nu puo chathashücie. Puo bu nu zo shierei metsümecie di süko se di nu zhapu chüshücie. No puo khruohishücie. Mu kerünyü peteko bu nu zo shierei rünyü kewau kecü chü rübei chüwa hiecie. Derei hieko bu nu rünyülie, mu hieko kepele rei chü kemetishükelie chülie, hieko bu die ze nu rei tuo sashükelie chücie di, Khrista hie rhakelieu za se di chaya we. Amen. Tsiedo liro uko Bible kephrü liro, diekepu, lesson medzi di nu phrüshütuo mu sü liro Tsaliko 121. Tsaliko 121. Puo cayieu liro Jihova u seketuou. A tuosie kijüthuko mehotuo. A kekhruo sü kirapuo nu vorta, a kekhruo Jihova kinu vor, tei mu kijü chükeshüu. Puo n phi bu rünieta lho, n seketuo rüngutalie lho. Israel seketuo rüngu morei zetalie lho. Jihovae n seketuou, Jihovae n zatsa keyau, khinhie gei ro tinie ki, theva khrü zorei n bie pesuolie lho. Jihovae mha kesuo pete nunu n rüguolietuo, puoe n kerheiro rüguo se balietuo. Jihovae tsieyawi nu kenuo kenuo ketso, n kepra mu n keler rüguolietuo. Niepuu bu tsiedo uko rüchü kesa lashü thienyü. Pezie. Teiso vi we, Jisu Khrista u kelakelieu za nu kepelemiako pete kelhou lashüya. U kehou nu tsüphrükoe puotei pete nu UBC nu liethomiako la chasi bayakezhü la, puotei kere hako nu rei kejü ketsopfü ze kesewaliekeviko nu rei Kepenuopfü u yashü di puo lie chü vorlie zhükecü süha tsiedo se zhapu chüshüya. Uko tsikinu Pastor Jason phrükeshü Tsali 121 hau, tsie thie a rüchü la lakezhü süha chü ba, mu tsiedo hauha se kezashünyü tha. Tsali 121 hau liro Bible scholars kropuo pukecü, Israelmiako pekawatuo di, u ngumvümiakoe u houpfülie di, u pfhükezhü tei puo nu, tsali hau zokeshü süha puya. Mia kropuo liro, Absalom-e puo puo David pekawatuo di, puo pfhükezhü teiu nu, David-e tsali hauha zokeshü sü rei puya. Süsie mia kropuo liro, chü pahimia, puoe puo ngumvümia ze terhü chükezhü ki zokeshü süha rei puya. Derei Bible phrü pesüyakecümia kekra tsatie liro, Tsali 121 hau liro, rüvemia tsali isi di puya. It is mostly referred to as the traveller's song, the pilgrim's song. Uko Tsali 120 nunu 134 ketso liro Tsali 15 ba. There are 15 Psalms from 120 to 134. Mu hako liro Song of Ascents isiya. Puocae Jerusalem nu tuokho zhiekezhüko tsali idi pulie vi nhie. Kerükrie nu tuokho zhiekezhüko tsali, ascents. Rüvemia, travelers, pilgrims miako, kerüsuo rüve chü Jerusalem nu vokezhükoe tsali hau chüya si. Mu kekrei morei Judamia zho nu liro rüvemia kekra rei u rüve hau ha chüketuo ki, Tsali hau ha rükra vorlieya si, Psalm 121 hau. Mu süla, Tsali hau liro, u rüve chüketuo ki, Kepenuopfü khremerü mu puo pelekeba phrakeshü Tsali puo. Mia kekra rei kijü nu u kelhoue rüve puo mhie zo kezhü süha puya. A lot of people say this life is like a journey. Süla mia puo pukecü, life is a journey that must be travelled, no matter how bad the roads are, isi. Chako suothor ba zorei u kelhoue tuoshü molie kenjü zo kecü rüve puo kecü süha pu. Mia puo pu lakecü, life is a long journey with problems to solve, lessons to learn, but most of all, experiences to enjoy. U kelhoue rüve cha sekecü puo we. Mha kerei rei ze kesetuo. Mha sikelie sü rei ze kesetuo, mu u kenei kekra rei ze keseketuo rüve cha sekecü puo we isi. Süla u kelhoue rüve puo mhie zo kecü hauha puya mu hauha ketho zo kecü le. Our life is like a journey. Süla tsiedo kele hauha se di, Tsali hauha kepulie nyü thawe. Mu u rüve chüketuo ki security, safety, morei kemichie ze kesewa mo di khukhretuokelie hauha mia kehoupuorei menguya mu pfhüzhüya. Thakepuo, u rübei rüve morosuota ro, u krünuo u bu u zemia morei u pezamia puo zelie nu kezhü süha se u ki puya. U rübei rüve suo kezhü süha u ki puya. Süsie rei, chüliekevi chie, teizi nu rüve hienu kezhü süha se u pethaya. Süsie huoki puo rüve petse mu rüve pecha tuota ro, u krünuo u nou nyü di, puotou tuo zo mo idi call chüpie u ketsoya. Kekrei morei tsie teiu nu pandemic thepe hau vokelie sie, themia rüvekezhü süha chü petsa sete, nieko rei süha le batuo. Mia kekra rei thekhrü thetha thepfü sü, mhakipuorei vo moketa, rüve kehouya rei tse pa moketa, sikecü rei ngu bate. Morosuo bi moro, rüve ba moketa, mu kekrei morei rüve petse morosuota, rüve petse morosuoketako, menuo seketa hauha ngu bate. Kechü mekakelie michiekecü ki ze di, kedipuo chü ro safety measures peteko selietuo shikecü le di, morosuo bikecü rüveko chü bate. Hazüki nu photo puo ngushü sidi hauha le ba. Khrisarmiako puo chazou tuo di airport nunu rüve u ra vorzhie di, uko mhie rei ngukecü u PPE suit, protective suit peteu selie di rüve tuokecü mhie rei ngushü. Mu hauha rükra ba. Rüveketuo puotei pete nu u terhü chüketa hauha ngu bate. Süla, pukeshü mhie di, u rüve chüketuo ki kehoupuorei khrükhretuokelie safety, security hauha pfhüzhüya, mu hauha menguya, mu hau la cha baya. Tsali 121, Psalm 121 thukeshü we, hamhiekecü kele puo se di, tsali hauha thushü nhie idi le. U rüve chüketuo ki, kimhiekecü puo morei supuo geinu u keya hauha ngulieya shikecü tsali thukeshü we ketsoshü tsali hanu. Tsali hau liro supuo thushü shi si mo. Derei khinhie kepukeshü mhie di, themia hauhae rüve se Jerusalem nu vozhie mecie kecü süha puya. Judamia u nanyü se petsü sekecümia, teicie puo nu ketsa nu rei va se, rüve se Jerusalem nu voya si. Mu u rüve chükecü ketsa nu rei zha kenie se die rei lietaya si. Mu tsie teiu nu mhie mote, Hadzü teiu nu liro, rüvemia kekratsa chatuoya. U rübei rüvekecü rei pekraya si. Mu u rüve chükecü ketsa nu rei, kinyi kepukezhümia di zha kenie se kezielietaya. Süsie, puotei rei lieya mu khrükhriya mo. Kerügumia, themia kesuomia rei, chala nu ze kesetaya si. Süla nu rüvemia puotei pete nu u keya mu u kekhruohi pfhütuoya, mu u rüve teiu nu, u nou khrükhrie mokezhü ze keseya si. Uko pete rei u kelhou lhou vorkecü nu, tsie thie zo zhü we, mhapuorei khrükhrie moketa, mha kekra le mu si tsolie moketa, kemichie mha kere kehoupuorei vor u nou waliekevi tei puo ze kese vorte. Mu chü phou kitsatie, u shürho kitsatie leshü liro, tsie we hadzü ki rei khrükhrie moketa, puoteiko rümiemieketa hau rei ngu bate. Süla tsiedo, kepu lashünyükecü nunu mu uko bu rükra lashükenyü nunu kerieu liro, verse 1 mu verse 2 nu ngukelie. The source of our true security. Supuo kinu u kekhro mu u keya ketho vorya ga, kecü hauha kepu rielie nyü. Verse 1 mu 2 nu phrükelie, a tuo sie kijüthuko mehotuo. A kekhro sü kirapuo nu vorta, a kekhro Jihova kinu vor, tei mu kijü chükeshüu, isi. Tsali hanu verse 1 nu, verse kerietho nu ngukelie. A tuo sie kijüthuko mehotuo. A kekhro sü kirapuo nu vorta, isi di tsali thukeshüe ketsoshü. Derei puo hau ketso chakhrie le mhakelieu sü, Ukepenuopfü Jihova kinu kekhro vorketuo süha silie mu lelie. Mia puo pukeshü die puo rükra baya. N mhodzü nu kethau prei ba ro, morei n sie gei kebau n pechü ba ro, kerükrie nu kebau mehoshücie, puoe n khruohituo, n khruohi tuoshütuo, isi. Verse 1 nu süla tsali thukeshüe, a tuo sie kijüthuko mehotuo, isikecü huomia pukecü, puoe Jerusalem nu kijüthu mehokeshü ki sünu Ukepenuopfü rüsuoki kebau ngu mu rükrakelie süha pu ba mecie isi. Hau teiki, rüvemia puoe rüve se Jerusalem nu vokecü, Moria kijüthu kitsatie vakezhü, Zion kijüthu kemesau nu khokezhü, dietsi diekho bu, zievokoe rüsuo chükeba, kecha chükeba, Kepenuopfü keba, hako pete rükra vorlieya si. Kerüsuoki hanu, kemesa Ukepenuopfü rheikeba, puo presence keba hauha silieya. Mu hau la nu rüvemia puoe puo rübei tuo zo shierei, hako pete leshü liro, puo nou thepfulieya, mu kemichieko penyülieya. Kekhrie kepelemiako, no mu a kekhruohi se morosuotho keta ki, kirapuo supuo pfhü mu meho keriethoya ga? Who do you first look to or turn to when you desperately need help? Ketsokeshü hau le toushü liro, mha kekra bu u kelhou nu Ukepenuopfü chü baketa hauha lelie vi. Tsie teiu nu themia mhasi khothorte, mhanya mharako vithorte, knowledge, human knowledge hauha, süsie scientific mu technological advancements hakoha vithorte. Süki ze di mhanya mhara hakoha se di u khruohikelie, kehoupuorei hakoha se u khruohi mhakelie süha chü bate. Kekrei morei tsie teiu nu liro internet hauha se thorketa ngu bate. Scott Galloway ikecü mia puo leshüda puo thushü, The Hidden DNA of Amazon, Apple, Facebook and Google idi leshüda puo thushü. Puoe leshü hanu pukecü, Google is our modern man's God isi. Google-e tsie teiu nu themia Kepenuopfü chü baketa süha pu. You trust Google more than any entity in your history isi. Kekrei teiki rei tsie teiu nu liro Google pele tsi baketa kecü süha puoe pu. Ndunhie ki online article puo nu phrüshü mu sü title cayieu liro, Is Google the New God isi. Article thukeshüe pukecü, Where do you turn to when you need help, when you are struggling? When you need to relieve the burden of a secret from your shoulders and from your soul, in the past, you would confide in someone you trusted, or you would take that deep, dark secret into the grave. But today, there is a third option, and that is Google, you see. Puo pukecü, noe kekhruohi se morosuo biketa ki supuo pfhüya ga? Noe mha kere puo ze kese keba ki supuo pfhüya ga? Noe n pha keba puo, n nou mesi keba puo, phrishünyü bata ro supuo ki voya ga? Hadzü teiu nu liro, pelelie kesuothomia puo pfhüya. Moro n pieu pielie di mekhru nu letaya isi. Derei tsie teiu nu liro, kekreimia puo bate mu sü liro Google te isi. Mha pete se vo Google ketsoketa, internet nu pfhüketa hauha ngu bate mu hau mia kekra la ketho tuota zo. Themia u solution pete Google search chüshü ro ngulieketuo mhie kecü tei nu bate. A mha puo sikelie, tsie teiu nu second yopuo nu zocü, 1 second nu zocü, Google search engine online nu 70,000 searches vorya shie. In 1 second, there are at least 70,000 searches on the online Google search engine. Süla nu, kerüchü ba di mha puo si mota ro, Google it isiya. Mia puo mhie rei mehoshünyüta ro, Google it isiya. Thedze kesa puo silie nyü ro Google. Idea keviko, thedo kesako, pete rei Google, Google, Google zote. Mia puoe rüve tuo di u cha pejüwa ro, kedipuo chüta. N smartphone nu pielie di, u location nu pfhülie, Google Maps nu volie, moro call chüpie mia puo tsüshü di, n chau pfhülalie, isite. Touristmia kekra rei, u smartphone yo pielie liro kijü nu thechü kehoupuo nu rei pfhülie di, kehouki puorei voliekevi teiu nu bate. U smartphone pie mota ro, tsi moketa, u kelhou methuoketa mhiete. Mhanya mhara, themia mhasi, khothorketa ki ze di hako pele mu khremerüko di, Ukepenuopfü rükra mo di, lhou bataketuo, re moto kezhü tei puo nu bate, mu hauha ngu bata zo. Derei, u khroshüyakezha ketho sü, Ukepenuopfü zo kecü, Tsali 121 thukeshüe phrashü. Puoe puo thuo ketsokeshü die hauha kela di sie, verse 2 nu, pukecü, a kekhro Jihova kinu vor, tei mu kijü chükeshüu, isi. Puoe kijüthou mehoshü di rüsuokiu ngukeshü ki, rheikeba Ukepenuopfü hauha rükra vorlie. Süsie rei puoe Jerusalem kijüthou mehokeshü ki Ukepenuopfü kekuo hau rei rükra vorlie. Mha pete chükeshü Kepenuopfü u yakeba hauha lelie. Hanu mhapuo u nei sekecü puo liro, rüveketuou we, traveller-u we, pilgrim-u we, Jerusalem nu vo tso moluo, puo kepetse nu tuo zo shierei, kijüthou nu rüsuokiu ngukeba la, sü mehokeshü ki Ukepenuopfü keyau we puo ze keba süha le mu rükralie. Süla, puoe puo rüve chütuo lo kezhü nu rei, Kepenuopfü puo yakeba süha puo chü kethepfulie. Votuo kebau nu vo tso moluo. Derei Kepenuopfü mehokeshü geinu, kethepfu ngukelie hau puoca u nei se we. A thuo lekeba, kepelemia, u kelhou haikecü kele se di lhoushü ro kidepuorei kreitatuo shi idi le ba. Khinhie kepushüte, u kelhoue rüve puo mhie kecü süha pushü. Our life is like a journey. Uko pete rei kijü hanu u rüve chütuo lo. Ukepenuopfüe u la khapie kebau nu vo tso moluo. Derei puo meho terü ba zolie liro, u nou tha chütalie kenjü, u nou thepfulie vi. Thie uko, u kheu mhu u ra nu zorei mu kijü nu luki haki, mharüdi mu puotei vi mo sekezhü teiu nu, tsali hauha rükra kesa lashükhe. Tsiki u kele pete se di puotei rekezhü, thedzeko rünyü la mu rünyü lashü liro, u nou mu u kele zozü we, khrukhrelie kecü tei puo nu bate. Teisonhie u phone nu messagesko, morei news nu updatesko, paper nu thedzeko, pete khre rei, u dzüzi buikecü thedze pekrate. Kemezhiekecü, kramimieketa mhiekecü tei nu bate. Derei, uko Johan 16:33 nu rei, pu metsü meciekecü süha ngulietuo. Nieko kijü hanu zocü we, kemezhie zotuo isi. In this world you will have trouble, isi di pushü. Kepenuopfü die nue, mhakipuorei ukoe, rütsi zo di, lhoulieketuo süha pu mo zo. Süla, Chili thukeshüu we pukeshü mhie di, kijü nu u kelhoue rüve puo mhie zo. Puo thela nu vo tso moluo. Süla, cha nu zozü we kemichie ze keseketuo hauha u ngu mo. Derei, u kele, u mhi ngu bu nu, kerünuo nu, kijü nu, u khe u mhu mehota mo di, kijüthu nu, kerükrie nu, Ukepenuopfü keba thechüu nu meho zo di, tuo zhü zolie morosuo we. Mia puo die haikecü puo pushü. It's hard to be down when you are looking up, isi. Puocae, kerükrie nu meho zhü zolie liro, u nou, u kele, u ruopfü thachü tetsutalie lho, isi. Süla, a kele ki zozü we, the solution to any problem is this. Magnify your God, not your problems. U kereko, u nou chü ketha chüwayakecüko, le pezhata mo di, Kepenuopfü le pezhalie khe. Uko hanie ha ketho chü tuotaya. Mha kereko u mhodzü ki krathorkecü mhie, zhathorkecü mhie bataya. Kethonuosü, u thuo u kele nu hako chü pezhawaya. Derei, simonyü Kepenuopfü le pezhakuolie morosuo we. Kekreilamonyü, uko meho kebau we mha pete kekha kebau cüla. Süla nu, the source of our real security. Supuo kinu u kekhro mu u keya ketho vorya ga kecü hauha le kesa lashü bi khe. Verse 2 nu uko tsikinu kepushüte. A kekhro Jihova kinu vor, tei mu kijü chükeshüu, isi. Kepushünyü kecü nunyü kenieu liro, the reason for our security. Verse 3 nunu 6 haki mehoshünyü. Kedipuo la nu u kekhro mu u keya merü tuolie vi ga kecü hau. Verse 3 nunu 6. Puo n phi bu rünieta lho. N seketuou rüngutalie lho. Israel seketuou rüngu morei zetalie lho. Jihovae n seketuou, Jihovae n zatsa keyau. Kinhie gei ro tinie ki, theva khrü zorei n bie pesuolie lho, isi. Verse 3 nu pukecü puoe, n phi bu rünietalie lho, isi. He will not let your foot slip. He will not allow your foot to be moved, isi. Puocae, Kepenuopfü u bu tha kemetiliekevi thechü puo nu u bu thalietuo kecü süha pu bate. U phi bu rünietalie kenjükecü thechü puo nu u bu thaliekevi süha pu bate. Kepelemia la liro hauha puoca nei sekecü puo we. Ketholeshü hau pu lalakecü die puo ngulie. Kepenuopfü meho zolie liro tha kemetiliekevi kekuo ngulieketuo süha pushü. Uko Efesako 6:11, 13 haki mehoshü liro ngulietuo. Kesuou do kesuoko ze keperhie thalieketuo la, Ukepenuopfü ki nu ngukelie rünieko pete se phreliecie. Siliro teisozha kesuou kevor nhie nie ngumvü ze keperhie thaliekevi chülietuo isi. Mu se phrelie liro tha meti zolie isi. Kepenuopfü die mehoshü liro kedipuo la Khrista kepelemia tha kemetilie vi ga kecü cau ngulietuo. Romiako 5:2 nu ngukelie, puo geinu we ngukemezhie tha nu thakelie cha ngulie isi. Hanu sikelie, Ukepenuopfü ngukemezhie la nu tha kemetikelie hauha ngulie. We stand in God's grace. We can stand firm in God's grace. Korinthmiako kerieu 15:1 nu ngukelie, a dieliekeviu pupie nie kieshü, mu nie sü zelie, tsiu sü gei meti thakelieu isi. Hanu sikelie dieliekeviu gei tha kemetikelie süha pushü. We stand in the gospel of Jesus Christ. We can stand in the gospel. Süsie rei Korinthmiako kenieu 1:24 nu rei sikelie, we Khrista kepele la nu tha kemetiliekevi süha ngulie. We can stand firm in faith. Filippiko 4:1 nu rei pukecü, nieko Niepuu nunu meti tha zoliecie, a khrieko isi. Niepuu nunu tha kemetiliekevi hauha pushü, we stand in the Lord, we can stand firm in the Lord. Süla, Tsali thukeshüu we hanu pukeshü, He will not allow your foot to be moved. Kecü hau liro, Kepenuopfü meho zolie liro we tha kemetiliekevi süha ngulie. Süsie rei verse 3 mu 4 nu ngukelie, n seketuou rüngu talie lho, isi. Israel seketuou rüngu morei ze talie lho, isi. Verse 5 nu rei ngu lakelie, Jihovae n seketuou, isi. Tsali 121 nu rübei zocü, va sorou, six times, Ibrimia die shamar kecü die hauha ngulietuo. Puocae n seketuou, n mehokebau, isi. The one who keeps you, the one who watches over you, the one who preserves you. Shamar kecü die hauha, Tsali kezhü hayo nu va sorou ngulietuo. Süla Adam Clarke kecü Bible commentary thukecü puoe pukecü, the divine being represents himself as a watchman in this psalm, who takes care of the city and its inhabitants during the night watches, and who is never overtaken with slumbering or sleepiness, isi. Kepenuopfü rükhumia puo, watchmanmia puo, kemhie di, ze mo di, nadiu meho bayakecü süha pushü. Watchman morei rükhumia ze talie kenjü, mu ze taya mo. Mia ze keba ki rei cophrie di, rhorhie pfü di, nadiu meho baya. Süla themiakoe u nou rü di zelieya, u nou rü di rülilieya. Sükemhie di we Ukepenuopfü mehokeshü ki puoe rüli morei ze taya mokecü, pele tuo di puo merüliekevi süha pushüwe. We can have full confidence in God, knowing that He does not sleep or rest. He watches over us continually. Süla nu, this is the reason for our sure security in God. Hau la nu Kepenuopfü u keya kethokecü süha lelieviwe. Verse 5 nu pukecü, Jihovae n zatsa, n keyau isi. The Lord is your shade at your right hand, isi. Hau puoca kedipuo pu ba ga? Middle East nu liro desert pekra. Mu süla nu tei le thorya, teinieu puo kele re thoryakecü la nu rüvemia kemezhie thortaya si. U thuo zorei, teinie u va pele thorta ro, u theta ro, u dzie se di u dzie yakezha süha chüya. Sümhiekecü rhi puo pu bate. The Lord is your shade at your right hand. Kepenuopfü n rüve nu n yalie di n bu rülilieketuo süha pu bate. Süla verse 6 nu ngukelie, khinhie gei ro teinie ki, theva khrü zorei n bie pesuolie lho, isi. The sun will not harm you by day or the moon by night. Ukepenuopfü u yakeba la nu khinhie zorei mu theva zorei mhapuorei vor u pekawaliekelho süha pu bate. Süla nu, this is the reason for our security in God. Hau la nu u kekhro mu u keya Ukepenuopfü gei ngu tuolieketuo süha silie we. Kepushü nyükecü nunyü seu mu thelau liro, the assurance of our security. Verse 7 mu 8 nu hau ngulietuo. U yalieketuo tsie mu kechachie la we. Jihovae mha kesuo pete nunu n rüguolietuo, puoe n kerheiro rüguo se balietuo. Jihovae tsie yawi nu, kenuo kenuo ketso, n kepra mu n keler pete rüguolietuo isi. Mha kesuo pete nunu n rüguolietuo isi. Khinhie kepukecü mhie di, chieli thukeshüu we, puo rüve chüketuo ki, themia kesuomia vor puo pekawaliekevi, kemichie bakecü hauha si ba, mu puo rüve khukhre mokecü sürei si ba zo. Derei Kepenuopfü puo yalieketuo, puo rüguo se balieketuo hauha, pele tsi zokecü süha ngulie. Hanu, mha puo, lekho kreishü morosuokecüu liro, mha kesuo puorei vorlie lho, ikecü pu ba mote. Kemichie, kemezhie, kemenga mha kere hako puorei ze kese lho, ikecü mote. Derei, hako vorkecü teiu nu rei n yalietuo mu n rüguolietuo ikecü te. Süla there is a difference between being harm free or free from harm and protection from harm or deliverance from harm. Kemichie ba motuokecü mu kemichie teiu nu u keya ngukelie hanie ha krituo we. Ketholeshü Keweu nu mehoshü liro, Daniel kelhou nu rei hau ngu pevi se. Puoe Kepenuopfü prei, puo pele mu puo die ze chükecü la nu mha kere puorei vor mo isi mo. Simonyü Daniel kelhou mehoshü liro, puo ngumvümiakoe puo ngu u ro di, puo pekawatuo thehie chükecü süha ngulietuo. Puo tepie losako bu nu shü, derei Kepenuopfü puo yalie. Puo tepie mi nu shü, derei puo thewa mo. Sümhie di, Job kelhou nu rei mehoshü liro, Kepenuopfü ja phipie puo tsüshü, derei khunhie puo nu puo kinyi, puo kikru, mha pete pekawa. Sizo kemo kechü kere puo, puo mo chüpfülie. Derei puoe Kepenuopfü pele zo thalie, mu Kepenuopfü puo khawa mo. Puo rüguoshü di puo kerheiro kelashü. Mu japie puo tsükeshü hauha uko thedze si ba. Süla verse 17 nu, He will keep you free from all harm. Ikecü we, mha kere puorei vor lho, isi mo. Derei mha kere vor zo shierei n rüguolietuo, ikecü pu bate. Thie, n kelhou nu, noe, Ukepenuopfü khrüprei nu thakelie la, kemezhieko kecü mhie balie vi, dophi reko kecü mhie balie vi, kepechü, kechükenyü, dzüketsopfü krako kecü mhie balie vi, mu sitaya zo. Derei, hako pete nu rei, Ukepenuopfü n khawalie lho, mu n rüguolietuo we. Verse 7 mu 8 nu mehoshü liro, va se, three times, n rüguolietuo, n rüguolie